Sing taén beneh idupé jadiné. Berpikir iraga. Lah kurenan uyut di jumah. Nyangket-nyangket bunguté cara kemanisan karet. Asal luas uli jumah, ia bungker bungutné. Ia bakal ngalih mitra. Berpikir otak. Eh, Yan kagetang. Wayanan kurenan dah. Tawang sama kejang. Ngudiang uyut-uyut jaman jani sing perlu uyut-uyut. Apa kauyutang to? Men saja beli, kija ja beli sing taén ngajak tiang, cang sing jodi ngajak nyai, jenengé jelék. Jongos bunguté kena ngono. Raga kan berpikir, raga artis. Natat lantas kurenan jongos bungut. Yén aliang di Jakarta selebritis, yén di Bali selebrak. Matakon kurenan dia, beli buin puan rapet koné banjaré rapet mengenai lomba désa, ngundang Pak Gubernur, ngundang Pak Bupati, ajak ja tiang kemu pang nawang Pak Gubernur dengan kenyataan. Nah, kal ajak tiang kemu nyanan ke di banjar, selat kursi telu nyang ngoyong. Pang sing madukan ajak tiang. Buta banjaré raga mara nengok. Bé ramé banjaré. Plés begitu nengok. Panggihina ke Pak Gubernur, bé Wayan mara teka ya, inggih tu. Mai negak sama ya, mik nyanan di tiang kadén gubernurnya. Kurang boleh negak selat telu. Kejang banjaré ngaba senék kéné. Puji isin di tengah né. Kedelokin, misi kacang kapri, lapis aqua. Ngomong pengacarané, "Bapak-bapak dan ibu-ibu, silakan nikmati ala kadarnya." Bria gitu ngajeng makejang. Ketolih kurenan makinjukan, wih, caplukan bungutné. Ala bangkung mapak kau-kau. Untung ngijo ngoyong kéto. Mara majedog jumah ba kebangunyi, nyai lima sing disiplin. Di ajeng Pak Gubernur, di ajeng undangan, di ajeng Pak Bupati, awak ni ngaplakang bungut nyainé. Manian yén was kundangan, kundangan dija ja. Yén makinyukan, da capluk-capluk. Ngepang bunguté makinyukan. Beli ja modél wah makinyukan bungut ngep dek-dek dedaharané gitu ya. Wéh, yén jak ngomong ngelawan. Né tolih beli né, né kacang kapri tolih bungut beli né. Kéngkén beli makan di depan undangan, né di bawah sini. Caplok. Nah, aku dek-dek, nah, aku sing itu. Asal liwat kolongan ja nawang. Jadi tiang paling modél. Nyangsan makelo, ubuh kurenan jumah nyangsan nyelekang noroké matané. Yén kurenan pisaga jeg ngelungang duéng. Pasti onyang lanang-lanang hébat tuh, saudara. Né bin sik icén Widiné baisé, bais nomor kuda kan, Bang. Yén jumah kebus, yén ka pisaga tis. Bais kebus sing dadi pulas-pulas, makejang bakat kenehang. Yén ada uyut jagjagin ego ngudiang uyut. Iraga manusa tur manusa uyut sing lek kating ka beburoné. Da buron gedé ané cenik i semut, semut taén mijagaan. Semut bisa bersatu. Iraga pengalaman sekolah, makan capcay pragat ngaé démo kén. Miribang dinga munyin ragané cocok ulesné batal ya bung ya. Yén di Pétruk lén, ada nak mijagaan madaja, ya ngelodang. Né lemu sing bertanggung jawab.